Thlacamnak ka van nei ta lai. Hallelujah, a ṭha tukmi kan Pathian. Dawtnak velngeihnak in a khatmi kan Pathian. Tuchun caan ah caan ṭha na kan serpiak i cu caan ṭha chungah na bia ngai kho dingin le nangmah thangṭhatnak pe kho dingin le na bia phuang dingin caan sunglawi na kan hrawmhmi chungah hi vialte minung le lamhlat in a rak i tel vemi nunnak kan conh tikah an rak chuahhnawh taktakmi cu nangmah thangṭhat hi a si. An rak chuahhnawh taktakmi cu nangmah aw aan theih hi a si i nangmah muisam hmuh hi a si. Bawipa a chimtu nih kan hngalhnak le kan theihnak men in kan chim ahcun sullam a neih lai lo caah Bawipa nangmah tu rak i phuang ko. Sawmtu hna sawm beel lo kan Pathian na sinak rak i langh law a rak theitu na thawngṭha ngaitu a chimtu kan dihlak caah khuaruahhar in nangmah tu rak i langh ṭhan ko tiah Khamhtu Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Tuchun caan ah kan dihlak i hrawmṭi awkah Baibal cacang kai thimmi hi Exodus chapter 3 le 4 deuh hi van chim ning law ti ka duh i zapi sin i van rel awkah a tawinak deuh i van rel awk ka duhmi cu hika zawn ah hin Exodus pali pahnihnak le 17nak zawn te lawng kha ka van rel lai. Exodus pali pahnihnak 17nak lawng te. Bawipa nih cun naa putmi kha zeidah a si a ti. Moses nih ṭhiangṭhunh tiah leh. Hi ṭhiangṭhunh hi i put, hi ṭhiangṭhunh hin khuaruahharnak na tuah hna lai tiah a ti. Hi ṭhiangṭhunh hi put, hi ṭhiangṭhunh in khuaruahhar na tuah hna lai tiah a ti. Cathiang thluachuah a petu kan Pathian a min thiang thar ṭhatum ko seh. Le tuchun caan ah tawmpal te van langhter ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun a bikin a kan dawtu, a kan thlahtu, a kan hmangtu ahodah a si? Pahnihnak ah thlahmi hi mi zeidah kan si? Cucun a kan thlah chan a rian hi aho nih dah a ṭuan i aho set nih dah a lim taktak ti hi i hrawmṭi hna sih law ti ka duh. Le hika zawn ah Baibal ca kan relmi te ah khan tlawmpal te kan hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun Moses nih na ka thlah le na ka kawh le kai lawm sihmanhsehlaw ka pa ka Bawipa ka biakmi ka Pathian ka va kal tikah Israel mi hna sinah a ka thlahtu hi an thlahtu pa hi hi bia na chimmi ahodah a si tiah ka va chim lai tiah a ti tikah Pathian nih cun I am that I am. Keimah cu keimah ka si ko tiah na va chim lai a ti. Biahar taktak a si, khuaruahhar a si. Cu bantuk bia cu tuchun caan ah tlawmpal te kan nunnak in van cuan ṭhan hna si lo ti ka duhmi cu Khrihfabu member kan si tikah hin Khrihfabu chungtel kan si tikah hin phun thum in van langhter ka duh. Phunkhat cu catlap a fill up i catlap ah member sinak lawng ai za i zeihmanh Khrihfabu an tuah zeitindah a si ti a ruat ti lomi member kan um. Pakhat cu Khrihfabu chungah zeitindah an cawlcangh ti a lang i a cuan i a cuan i hna lawng in a theimi a lang i a cuanmi pawl hi kan um. Sihmanhsehlaw pakhat cu zei ruangah dah Khrihfabu ah ka um ti kha ai fiang i Bawipa thawngin ka nunnak hi a si tiah a si khawhnak lam paoh i aa tel i zei lam in dah ka ṭhathnem ve lai? Khrihfabu nih ka caah zeidah a tuah lai ti si loin Khrihfabu caah Bawipa nih zeitindah hman a ka duh ti tu ah ai pemi chungtel hi um a si ti si. Tuchun caan ah cu nunnak chungah cun teh nang le kei hi zeiindah kan i tel ve? Kan biakmi kan Pathian kawhnak taktak hi kan fiang maw? A rian fial duhnak taktak hi teh kan hngal maw? Kan nunnak ah kan tep maw ti hi pumpak cio van i check ta hna si lo ti ka duh. Cu nai fian taktak ahcun ka biakmi ka Pathian hi ahodah a si ti kha kan i fiang lai i tuchun kan nunnak hi nifatin kan nunnak ah a sal kan sinak kha kan nunnak ah a lang dingmi kha si. Minung tampi zumtu kan nunnak ah zeitindah a si ti si ahcun kan biakmi kan Pathian cu dawtnak Pathian a si ti kan i fiang. Dawt kan duh dih a kan dawt ti cu kan i fiang. Kan biakmi Pathian cu vel a ngeimi Pathian a si ti cu kan i fiang. Sihmanhsehlaw kan biakmi Pathian cu a thianghlimmi Pathian a si ti kha kan nganh sual tawn. Cu tikah I am that I am. Kei cu keimah ka si ko a timi chungah khan phun tampi a ummi chungah khan kanmah duhnak paoh kan i lak i kanmah duhning paoh in kan kal tikah Khrihfa member kan sinak nun ah hin a hul tawn i ṭhawnnak um lonak hi si ti hi fiang tein a lang. Cucaah cun tuchun caan ah tawi tein van chim ka duhmi cu zeidah a si? Kan biakmi Pathian hi dawtnak Pathian a si. Vel a ngeimi Pathian a si. A kan khamhtu Pathian a si. Sihmanhsehlaw kang a hmangmi Pathian zong a si i na cu a hmangmi kan Pathian zong a si ve. Hallelujah! Nifatin kan nunnak ah cu nunnak Pathian kan neihmi hi kanmah duhnak zawn lawng i ai lakmi si loin Pathian a duhnak chung tu ah a lutmi zumtu si tu kha kan duhmi si. Zeidah kan nunnak ah kan teh cio ning a si. A tawinak tein ka van kal lai i ika zawn ah hin pakhatnak ah a ca van lang lo te. Mathai lei khat pathum panganak ah kan hmuhmi cu zeidah si ti si ahcun Jesuh Khrih thawngpang kha a thang ngai i cu ahcun tipil petu Johan nih thong chungin ahodah a si hika hrawng ah a lar ngaimi a kong nan chim ngaimi hi ṭha tein va hal tuah u tiah thawng mi a thlah hna i thawng a va halter hna. Cu lio ahcun Jesuh Khrih nih a rak lehmi ka uar tukmi cu kha ka sayapa nih ahodah a si ti vang hal a ka ti le zeitindah ka va chim lai tiah a va kal tikah Jesuh nih a lehmi cu hi a si. A ra dingmi cu nangmah hi na si maw? Na si lo midang dah kan hngah rih lai tiah va hal u tiah a kan ti ti. Jesuh nih a lehmi cu mitcaw nih khua an hmuh i kebei hna kha an kal kho cang i hna thei lomi hna zong nih khan hna an theih i thingmui hna zong kha an dam cang. Mithi hna zong kha an tho i sifakmi hna sinah thawngṭha chim a sinak khi va chim ko hna te. Hallelujah, kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Keimah cu ahodah ka si, keimah cu keimah ka si ko a timi ah khan tuchun ah nangmah duhning keimah duhning a si lo i thlarau ah khua hmu lomi hna nih khuahmuhnak kan Pathian a si. Hallelujah. Thlarau ah hna a chetmi hna thawng thawngṭha chimnak cu a um ko nain cu thawngṭha cu zeiset dah ti a fiang duh lomi, a fiang kho lomi hna, Pathian bia a rel ve ko nain zeidah a chim duh ti kha fian ai tim lo i a fiang kho lomi hna fiannak hna dingah, damnak ca dingah a rak thlahmi kan Pathian a ka si. Cucaah cun tuchun ni caan ah kan Pathian hi ahodah a si? A kan thlahtu hi ahodah a si? Aho a si tiah dah nan ruah cio ti kha pakhatnak van hal ka duhmi si. Pahnihnak ah cun van chim ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun, Pathian nih Moses a kawh tikah hin, Moses a kum kan zoh tikah zeidah a si ti si ahcun, hika hin a langhtermi cu Moses hi kum 40 a si ah khan a miphun kha a cawnnak, a fimnak, a thiamnak, siangpahrang innchung tangah thiam nga ding vialte a thiamnak le a pumrua ṭhatnak, a ṭhawnnak in a miphun luatter thlanter a timh tikah a mual a pho. Cu i ramcar ah zami tukhalhnak hmun ah va kal ah khan kum 40 a si e ti. Kum 40 a si ti. Cucu khoika dah kan hmuh ti si ahcun, lamkaltu a ngan 7 a me 23 in 30 karlak ah khan kan hmuh. Cuka hmun ah a mi Pathian nih rian ka fial cang lai ti a kawh kha kum 40 a um hnuah, cuka hmun ah kum 40 a um hnuah Pathian he an i ton ṭhan kha si ti. Kapkhat li van chim si ahcun kum 80 a si hnuah Pathian nih rian a fial i a thlah i miphun caah hman a tim ah khan kum 80 a si cang. Atu kan nih kum cun a upa ngai cang ti khawh khi a si hnga. Sihmanhsehlaw Moses a nunnak taktak kan cawn tikah cun a nupa chungin Bawipa nih a rak thim diam cangmi a si. A rianṭuantu dingah hleice ngai in nar hna thinlung zongah duhlawp tlau ngai in dawt awk tlak ngai in lihchim ngam tiang in an thinlung ah nun a rak petu hna an mit a rak thlengtu an thinlung a rak thlengtu kha kan biakmi kan Pathian a si. Kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Cu lawng si rih hlah e. Ti nih a van fen i bawm chung ti an zoh le cangka in Pharaoh fanu nih cawm duhnak thinlung tiang a mit a thleng i a thinlung a thlengtu zong kha kan biakmi Pathian Moses a nu pawchung a rak thimtu Pathian a runvennak a si. A mak taktak a si. Tuchun ni caan ah hin a ngaingai ti ahcun nangmah le keimah nih kan tuahnak kan i hlawknak si loin Bawipa nih a rak kan kawl i vunrang hna hmangin a kiken taktak ah vawlei aa hngal lomi kha Bawipa nih a rak kan hmuh i a rianṭuantu dingah thim cangmi miphun kan rak si. Sal bantukin Malaysia tangin kan kal i vok phurh in kan phurh lio caan zongah zeitluk in dah kan rak temtuar rialditnak kan ram chung zongah kan ton cu ka hmun zong in ka dawtmi ka fale an si ti a rak kan kilvengtu kan Pathian dawk a si cu. A kan thimtu, a kan dawtu, vel a kan ngeitu, ka ngamangmi Pathian a si hi hngal ve cang hna silo tu chun caan ah hin zeitindah tu chun caan kan nun hi zeidah a si ti hi i check ṭhan ve hna silo kan nunnak i hmang ve hna silo ti hi sawm kan duh ngaingai mi hna si. Hika zawn ah hin kan zeilo te ah khan van kal si law thiangthunh kan timi hi ka zoh lengmang tikah hin tukhal pawl nih an rak hman ning hi an khalhmi tu a khimnak hnga dingah hmanrua taktak a rak si. Lam a tlau lonak hnga dingah a vengtu a khal khi a khaltu zongah an rak hman. Cu lawng si rih loin zeidah a si ti si ahcun ral nih an hon hnawh tik zongah cu ṭhiangṭhunh cun an rak kham hna i an nunnak pek tiangin rian an rak ṭuanmi a si. Le cucaah cun hi ṭhiangṭhunh hi zeidah a si tinak nakin ai putmi amah sinak te ai neihmi te kha Bawipa nih a dangpi khi va banh hau loin nai putmi thengte na neihmi thengte kha ka man khawh do ko dawkaw ti kha a langhtermi tu a si. Le cucaah cun Salm 23 ah cun Bawipa cu ka tukhaltu a si a ti le ṭhiangṭhunh kong tukhal sining nunnak taktak a langhtermi kha a ngai taktak ahcun Jesuh Khrih nunnak a langhtermi Pathian sinak a langhternak kha a si. Tuchun caan ah van langhter ka duhmi cu nang teh Bawipa nih hman hnga ding Thiang Thlarau Bawipa nih na chungah Thiang Thlarau a chia cang maw? Thiang Thlarau na co ve cang maw? Bawipa nih amah aiawh in a rak thlahmi, amah aiawh in hman dingah pekmi Thiang Thlarau kha na co ve cang maw? Cu Thiang Thlarau mang cun dawh na nunnak ah sunparnak coter a duh cu. Kan Pathian a min thiang thar ram ko seh. Kha hika zawn te ah hin van langhter ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Mathai hika zawn ah thlahmi a rian kan ṭuannak ah hin pakhatnak ah zeidah a si ti ahcun van zoh ta ka duhmi cu kaltak nun ti hi a si. Bawipa kawhnak taktak a ngal i Thiang Thlarau taktak a tingcomi nih cun cu Thiang Thlarau ṭhawnnak thawng cun kaltak nun hi a nei zungzal. Kaltak nun hi a nei zungzal. Cucaah cun Jesuh Khrih rimri a chimmi cu Matthai 16 24 hlei 26 ah a chimmi cu cun Jesuh nih a zultu hna cu a thawh hna i ti ahohmanh nih zulh an ka duh ahcun anmah le anmah an i philh i an vailam an i put i an ka zulh a herh a ti. Zeicahtiah ahohmanh nih mah nunnak humhak a duhmi cu a nunnak kha a sung lai i keimah ruangah a nunnak a sungmi cu an nunnak kha an hmuh lai a ti. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Pathian ahodah a si? A kan kotu Pathian hi ahodah a si ti kha thluak sinak i titi kan nunnak i kan ruah tawnmi kan thei tawnmi sining si loin thlarau nunnak taktak nih cawnpiakmi cu kaltak nun kha nei zungzal. Kaltak nun kha nei zungzal. Bawipa, hite hi cu ka philh kho lo le aw. Hite hi cu ka ruat thiam ko ti phun khan cun a ngah lo. Bawipa na hmaika surrender ka tuah. Kei cu tlak menmen ka si nang cu um sertu a ka kotu a ka dawtu vel a ka ngeitu ka nunnak a neitu na si caah kei ka nunnak vialte nangmah caah kan pek ti a duhtu kan Pathian ka si. Tuchun ni caan ah hin nu le pa nih kan fale kha pate nute hi te hi van tuah ta kan van ti le e ka nu ti onem ngang a ti zongah e a kan ti zongah leng a chuah diam ya lo ahcun kan thinlung zeitik in dah zeitluk in dah a kehkhuai kha bantuk kha si. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah hin kanmah duhmi kanmah duh zong kanmah ur zong si loin Bawipa nih a kan duhpiakmi chung tu ah kanmah duhnak kha kaltak in amah duhnak chung tu ah luh kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Cu nu lawnglawng ah cun a kawhmi minung nih a rian kha ṭuan khawhnak hnga dingah ṭhawnnak in a zulh a dawi tawnnak kha kan hmuhmi a si. Tutan ah Pathian lamhruainak thawngin ruah lo piin revival program kan tuah i cu revival program ah cun a cuan i a cuanmi kan um. Zeidah an lawh ti a cuan i cuanmi kan um kan miphun lak zongah. Kha kan fale nih mitthli he tette an khang i mitthli he Bible an rel i ka zor ah mitthli an rak tla. Kanmah member rak sak bak a simi ka hmai ka rak ra i tla thluahmah bu na ra. Thla ka campiak i a tlu i a laumi zong kan um men lai tiah ka ruat. Sihmanhsehlaw Bawipa cu aho na si kha zei bantuk minung na rak si kha a zohmi a si lo. A lungthin taktak in ka hmai ka a rak chuak mu ti kha a hmuh tikah a hngalhpiak i a ṭhawnnak khai lang. Kan Pathian a min thiang thar ko seh. Kan fale zeitluk in dah an i lawmh ti kha um loin an buai maw ti rumro a rak hlatmi hna zong kha kan um ve cu. Cucaah cun Pathian rian kan ṭuannak ah hin Khrihfabu member kan sinak ah hin a cuan cuanmi si loin Bawipa nih a dawtmi, Bawipa nih a kham cangmi, Bawipa nih a sunparnak ca hman a duh ruangah a ka thimmi ka si ti kha kan i hngalh ahcun Bawipa nih a sunparnak caah theitlai a kan tlaiter ding men khi kan rak si. Cute cu van langhter ka duh. Johan lei nga ahcun a ti bak ko mi cu keimah cu misur ruang ka si keimah a rak i pe u. Misur ruang ah aa pe lomi a nge cu chikkhat ah a car i a ro i khangh menmi a si bantuk khi a si ko a ti. Keimah lo in zeihmanh nan tuah khawhmi a um lo. Cucaah cun keimah ah rak i pe ko ti kha kan ti. A van nolh ṭhanmi cu nanmah nih nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna. A mun dingmi theitlai ding tu kha kan timh hna a ti. Kan Pathian a min thiangthar ṭhatim ko seh. Cucaah cun pahnihnak ah zeidah a si atu ka chimmi he khan ai kawp ṭhiamṭhiam ko. Nawlngaihnak kan timi zei kan ti la kan nunnak ah hin vei ah a ngaingai ti ahcun hi vei ah Laimi leadership role ka zoh lengmang tikah hin kanmah Chinmi chungah hin mah nih hrihmi mah leader sinak lawngah a tha thomi zumtu leader kan tam tuk. Bawipa rian ṭuan taktak ah thinlung a bunhmi hna, Bawipa rian taktak ah nun ai fiang cangmi hna nih cun hruaitu ṭha si a duh bantukin zultu ṭha si kha ai thim pengmi nun kha Bawipa nih thlarau ah pek chihmi a si. Tuchun ni caan ah hin Laimi tampi zumtu a bikin kan member cio zong pumpak cio check manh hna usih. Nangmah member nunnak ah khan zeitindah zumh awk tlak nunnak taktak na neih ning a si. Pastor nun na tah hlan ah khan. Pastor si ve ning law ka si kho la maw? Zei ruang ah dah ka si rih lo? Evangelist nun kan ta lan ah khan zei ruang ah dah kei ka leng ka chuah khawh ve lo? Asinain atu ka rian te ahin te zeidah ka lawh ti kha thlarau in kan i tah ta. Cu nu lawnglawng ah cun mi kong ceih si ti loin mi a lawm komi, mi a thangṭhat komi, mi rihmi poah Bawipa rian a si maw tiah ai tel khomi nun ah khan Bawipa nih a kan ṭhanter. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cute cu a biapi taktak mi si. Le caan kan neih tuk lo caah van kal ko nang a pathumnak ah thil hme te ah thil hme te ah kan khua Cawngsia pa nih fa neih i fak ngai in ruah lo ah vuak le a ziah cu ti lawmmam cun na vuak an rak ti an rak hal. Ka fapa dawhawh tang cheu kai ka fial le a duh lo le ka pa ka huam lo tang cheu kai cu a ti ti. Ka thinhang tuk le ka vuak ti le a cu ruangah cun ma vuak awk an ti le a si lo a simmi ngai hmanh u tang hra hmanh si ṭung lo ah tang cheu kai cu ka huam lo a ti ti. Tuchun zumtu cu bantuk cu dawh kan tam tuk cu. Kanmah nunnak ca hmanh ah a liannganmi Pathian, kan luatnak teinak Pathian, a thiangmi Pathian kan nunnak a um hlan ah dawh mi nun kha he kan va tah ve le kan chawnh ve cu. Cucun pilpit tlang i caan ka hman theng lo ahcun vei ah CBC cu an lian tuk le pilpit tlang ah chuah khawh si lo le ka huam ti lo ti zong khi ol te taktak ding a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan chiahnak zawn ah hin nai fiang maw? Bawipa nih a kan kawhhnawh chan hi kan i fiang maw? Kotu Pathian hi a kan deuh bal lotu Pathian a si. A kan kawh tikah sullam nei tein, timing nei tein a kan kawh. Rian a kan fial, rian a kan kinh, a kan khitnak zawn cio ah an teh zumh awk tlak tak kan si maw? Vancung pennak nun kan timi hi a chim a nuam ngai nain a nun cu a ol lo tuk aw. Ol lo tuk aw. Nai sia sai lo nih a chimmi ka uar tukmi cu Pathian kan timi hi kan zumh tikah vanram kainak vancung pennak kan timi a pennak chung i va luh khi kan i timi a hmaan ti. Sinain cu pin lei a ummi te kha kan relh sual ruah ti le ka lung a ka thong tuk ka nun bak a si ve tiin ka ruat. Vancung pennak kha vancung ah Pa Pathian a duhnak a tlin bantukin kan nunnak chungah tling chin lengmang ve dingin a kan duhnak tu kha kan philh sual a thi. Ka duh taktakmi a si. Cucaah cun van kainak vancung pennak ah kan i lawmhnak ding vialte le kan teh dingmi kan conh lio caan ah khan cu pennak cu kan nunnak ah a phan ve maw ti kha Bawipa nih a kan timhpiakmi tu cu a si. Kan nunnak ah pennak nun hrawmh i pennak thuam ka pek i cu thuam tu in a pennak chungah luhpi chin lengmang kha Bawipa nih a kan kawh hnawhchan cu rak si. Bawipa nih a kan tinhmi taktak rian lim a timhmi cu cu taktak cu a rak si. Cucaah cun tuchun ni caan kanmah dirhmun cio ah hin a kan kotu Pathian hi zeitindah kan hmuh? A kan kotu Pathian hi zeitindah kan hmuh? A kan ko taktak maw? Amah rianṭuannak sunparnak langhnak hnga dingah a thlarau hi kan tingco taktak maw? Cu thlarau rianṭuannak cu teh kan lung a hring maw? A cuan in kan cuan maw? A peih in dah kan i peih? A kan kotu Pathian a kan deuh bal lotu Pathian a si caah luh hnawh ngam awk tlak a si. Fu awk tlak a si. I ruhpi awk tlak zong a si. Caan pek awk tlak zong a si. Nunnak zeidang vialte nakin kan nunnak kha amah lei fuh in kal hnawh awk tlak Pathian a si. Zeicahtiah anih cu a thianhlim caah, anih cu a dawtnak a lenhngan caah, anih cu kan kanmah nih kan hngalhnak lengin rian a ṭuan khomi a si caah, ṭemṭawnnak chungin luatnak a pe khotu a si caah, cu Pathian cu a kan deuh bal lomi Pathian a si. Cu Pathian nih a kan kawh tikah hin thuam a kan pek, thil ti khawh ṭhawnnak a kan pek chih. Cucaah cun hika zawn ah langhtermi cu Jesuh nih nan lungre thei hlah u, ka kal la le dawh ka pa kan halpiak hna lai cu a ti. Ka pa kan halpiak hna lai i ka pa nih thlarau an pekmi hna cu kan cawnpiakmi hna nan hngalh lomi vialte zong kha an cawnpiak hna lai ti. Nan tuah khawh lomi thil khuaruahhar zong kha an tuahpiak hna lai Bawipa kha nan thangṭhat lai a ti ee. Cu thlarau thuam pekmi kan si. Kan tingco taktak maw? Cu nun cu teh kan nei taktak maw? Khrihfa nun cu conh nun a si lo. Zan zan kha a conh in conh kai tim le security an tawm deuh le van bawm hna ning ka ti le ka nun a hul tuk. Ala kai peih ko ning kai ti le kai peih ṭhan le ka hna ngam khawh ning le buaibainak zong zeihmanh a um lo. Hi ka mitthli he lawng kan i chiah, a ṭah he lawng kan i chiah. Cucaah cun Pathian hi rinhtlak Pathian a si. A kan kawh tikah rinh ko hna sih. Kanmah cawl hi fak tuk nih tim lem duh hna hlah sih. Sihmanhsehlaw amah duhnak chung tu ah khan kar hlan i tim hna sih law kan tuah khawh lo pin lei ah a ṭhawnnak a kan hrawmh lai. Bawipa nih a kan pekmi, Bawipa nih a kan hrawmhmi thluachuah tuchun ni ah tam tuk tlang van kawm ka duhmi cu Kanmah nih rawn luaimai zongah kan di a riam bal lai lo. iPhone hi atu hi ka pawngkam ṭuanṭi hawi pawl cio le siasiamah te zong an dawi pah cio hna le kei zong tar ṭhin ka van i cawk ka ti le kai cawk thaizing tlawmpal bak ah 14 a chawk hoi le hawi hmai ah ka chuah ngam sasai ti lo. Cu phun cun model dawi ah cun kan re a thei tuk. Sihmanhsehlaw tuchun caan ah Bawipa nih a kan hrawmhmi te hi a ngaingai ti ahcun vei nih Joseph nih ai fian tukmi cu ka u ka nau hna nan lungre thei hlah u. Hi ka ram ka rak kal hi nanmah chanchuahtu dingah nan paamnak nan khimnak hnga dingah dakaw a rak ka thlah chungmi ka si ko cu. Zaangdam tuk in dawh khurkhua ruah khawh cu. Zaangdam tuk in dawh a nun a hrawmh khawh hna cu. Cucaah cun tuchun caan ah nang le kei Bawipa nih a kan pekmi thluachuah hi kan i hum peng lai maw? Kan bek khawng lo maw kan zoh lai? Sihmanhsehlaw pek nun kan timi hi worship through giving ti si. Mirang nih phungthluk ah an i neihmi cu zumtu kan pale hna nih an i neihmi cu thangṭhatnak kan timi biaknak kan timi cu peknak nun ah a kal ee a ti. Cucu Jesuh Khrih nih van sunparnak kaltak in a rak phurhmi nunnak taktak a si. Cung in kal ding a si lo. Mi a uk in uk ding si lo. A nunnak tu kha a rak pek i cu hnu lawng ah cun vulei ah a ummi si hna seh, van ah a ummi si hna seh, rili tang a ummi hna zong nih sermi thil vialte nih Bawipa tiah an ti lai a ti khawhnak cu pek nun ah a donghter ruang ah a si. Zumtu nun cu kutsamh nun a si, nunsamh nun a si, volunteer nun a si. Cucu kanmah lawng nih ai ken beng ding kan si lo hi. Tutan zong kan va tlung lai le an kan chimmi cu kan hawile nih a tlungmi hna paoh nih khan Thantlang mirumrum kha aw ihnak nei lo bak in an rak um le bawkte chungah an um le kan nun nih a cel lo le an neihmi paoh an i chuah le khua para pal dingah panga pala na vei an rak i phurhmi a dih cang an ti. Nan nih cun nan i ralrin a hau ti ka si. Cucu a si taktak ko lai ti zong ka zumh. Cucaah cun Bawipa Pathian nih a kan kawhnak hi kan hngalh taktak ahcun cu a dawtnak cu a tingco taktakmi nih cun kan pawngkam ah Macedonia au thawng bawmh a haumi au thawng hi i ṭhutpi sawsawh awk a ṭha lo. Kan nun samh hna sih law, kan thlacamnak samh hna sih law, kan chawva tiang zong a rian ṭuan chin lengmang ko hna sih. Bawipa nih naa kenmi thengte kha a sunparnak hrawmh a duh. Thil khuaruahhar a tuah lai. Fangkhat fang nih te kan i ken i kan va pekmi hna zong nih khan a nunnak hnangamnak a pek khawh dakaw. Pathian dawtnak zong a hngalh khawh dakaw kan hngal lo. Bawipa kan petu si fiannak he Bawipa nih hman a kan duh ti fiannak nun he a sunparnak caah pe cio ding kan sawm hna. Bawipa nih kan dihlak caah thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Hruaitu kha vung kai ko law caan a kan hman piaktu le Pathian bia a rak kaimi nan zapi te cungah kan i lawm ti kha vun chim tak kan duh. Baibal hi aa palh lo tiah zumtu nih cun kan zumh i mihar cungah zaangfahnak ngeih cu Bawipa kha chawchoih ti a si caah khan tulio kan Lairam dirhmun ah thil dang ah laklawhnak nan ngeih sual zongah mihar bawmhnak cun zeihmanh i laklawh ding um lai lo ti kha vun chim kan duh. Cu ruangah cu hlan ah fangkhat kan thlak tawnmi kha hmaizerh thawk cun fangkul tal cu kan thlak tang hna lai ti kha vun in sawm tak hna kan duh ko. Donghnak hla kan sa lai i kan pastor thluachuah peknak in kan caan kan dongh tang hna lai. Kan i lawm.